Ni sa bula saka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, na vuku ni au ni noda Vakekeli mai na gauna qoka me laki yacova tiko na 8 na kaloko ena yakavi edaidai. A kidavaki saka tiko na turaga na Prime Minister ni noda vanua ka rai iliuliu tale ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First, ni sa bula vinaka saka. A kidavaki saka tale tiko ga na gone marama bale Ratu Dreketi, dina saka ni ra sega ni tiko rawa, me vaka na veitalanoa ka tovolea vakaukauwa sara tiko na nomuni valeniwalesi me ra mai tiko rawa. Kevaka ra vakarorogo saka tiko mai na yakavi nikua, ni sa bula vinaka. Lala saka tiko na nodra idabedabe, era nanumi saka me ra mai tiko rawa me ra rawa ni mamatataka vei ira na nodra dauniveitokoni na bibi ni vakavakarau ena vuku ni veidigidigi sa tu e matada. Ena vuku ga ni veika era dodonu me ra kila ka ra nanuma me ra vakatarogi kina na lewe ni veisoqosoqo eso, vakabibi vei ira na lewe ni vanua ena noda vanua, ena veiyasana turaga 14 na noda vanua era vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Baleta ni kuro saka tiko na noda vanua na marau ena vuku ni vakawaqa kadra yaco tu mai dua na gauna balavu, era sa mai sereki na noda cauravou lewe 45. Dua na nomuni itukutuku ena vuku ni vakabula ena yakavi nikua. Vinaka. Au vakabula tale tiko ga vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Kila ni a sa lako tiko na itukutuku me dabe tiko Ro Teimumu na bogi nikua me keirau mai veitalanoataka na veika baleta na noda ilakolako ni tukuna tiko na macawa sa oti mai na rally mai Nausori. Qo sa via veitalanoa tiko ga ni SODELPA vata kei na Fiji First. Au nanuma me na tiko na bogi nikua me keirau vakamacalataka vei ira na lewe ni vanua na ituvatuva ni neirau dipati. Vakabibi au a vinakata meu qaqai koya, meu se vakatarogi koya. Baleta levu na itukutuku era kauta vou tiko o ratou na nona pati. Baleta na ituvatuva ni matanitu. Ia sa sega ni tiko qo, lala tiko ga qo na dabedabe, de lakolako mai, lako mai Pio, baleta au rogoca tiko ni nodratou soqo nikua e yaco tiko ga na 6 na kaloko. Na kaloko, io. E dua e tukuna tiko vei au ni sega ni sivia na, sega ni caka na 7 nodratou soqo, e caka ga na 6. De na lakolako na qai basika mai. Totoka. Me ra kalougata na lewe ni vanua na rogoca na domo i keirau ruarua. Ia, au via luluvu vakalailai ena yakavi nikua, noqu vosa tiko vei ira na matavuvale ra tiko rawa na yakavi nikua, na itikotiko ni mataivalu mai Vatuwaqa. Vakarautaki tiko me dau ciqomi ira na matavuvale ni o ira na noda ko ra tiko vakavesu mai Siria. Tiko vakalelevu. Dina ni levu ra sega ni yaco rawa yani, ratou vakarautaka na keba ni mataivalu, ratou na tikotiko ya e dua na ti me keitou, ya e dua na bilo ti me keimami veitalanoa, me keimami veivakadeitaki tale. Ia au kila e dua na siga ni marau vei keda, se keitou se vakamuria tiko mai na noa, na bogi. Ni sa tukuni tiko ni sa na, era na sere tiko nikua. Keirau veitalanoa tiko na mataka nikua vata kei nodratou OC, o Captain Rabuka. Rabuka. Keirau veiwalitaka tiko ni sa ra bulabula vinaka, sa dua tiko na tano yaqona, ra sa ra veisevuti tiko na itikotiko mai nodatou itikotiko na mataivalu ni Viti mai Siria. Ia, ra bulabula vinaka, sa mai ra sere. Da vakavinavinakataki keda tiko ga na veimasulaki eda cakava na gauna dredre ra vesu tiko kina. Sega ni veimasulaki wale ga vei iratou, vakabibi vei iratou tale ga na matavuvale. Me dua na gauna vilecaki vei keda. Ni sa da vilecaki, ra vilecaki na veika e yaco tiko, da sega ni kila na vanua ratou tu kina. Da sega ni kila na veitinitini ni veitalanoa ya. Da kila na nodra lomatarotaro ira na matavuvale. Nodra taqaya, nodra rere. Au vakavinavinaka, au tukuna tiko gona kina dodonu me da vakavinavinakataki keda. Na veimatalotu. Veimatavuvale kece. E masulaka tiko mai na nodra sere na cauravou. Sa mai rogo na masu. Sa rogo sara na masu. Sa ratou sere mai. Eda marau. Toso tale dua na tosotoso vou. Totoka. Buta ni da sa, tou sa mai toka qo ke dua na ilesu ni sala. Da lako mai vakabalavu. Da cabeta na veiulunivanua, da siroma na kena veiqakilo. Vakabibi na kena cici mai na matanitu. Ia, ni sa vo vei keda lima na siga ni veidigidigi. Kau vakabauta ni da sa na rogo vosa na veika e yaco na vuku ni noda matanitu. Ena gauna qoka. Veivakadeitaki vei ira na lewe ni vanua. Vakabibi, se cava e dodonu me da na tutaka baleti ira na makubuda kei na luveda ena vuku ni siga ni mataka, vakabibi ena vuku ni veidigidigi sa tu e matada. Vinaka Pio, au vinakata me tiko Ro Teimumu me rogoca na ka au tukuna, na ka au tukuna yavoki tiko na veikorokoro, na veivanua au lako kina. Na gauna qo. Au vosa mai Kadavu, na vosa vata ya, au talanoataka tiko ni a tau mai vei au mai Kadavu. Me ratou tau mai Kadavu. A dua na ka nomu, na vinaka ni o ra liu tiko ira na veipati qo, o muri tiko mai. O bokoca tiko mai na buka ni veilasutaki. Keimami sa mai qai kila qo na dina. Dina. Ia. A vosa tiko e dua vei iratou na SODELPA. Ena dua beka vei iratou na italatala me tukuna tiko, ena qai kilai na dina. Ia na dina qo na kauta yavaku tiko. Au tukuna yavaku tiko vei ira na lewe ni vanua. Sa veisau tiko mai kina itovo ni vakasama. Au vosa vei iratou mai Navosa. Sa tekivu tiko kina na pre-poll na gauna ya, na macawa sa oti. Niu vosa oti mai Navosa, duri dua na kena turaga qai tukuna o koya, sa kalouca. Era sa ra digidigi oti, ra sega ni rogoca na domomu ke ra sega ni digitaka na Fiji First. Me ra rogoca na dina, me ra da, ya na veitalanoa ko na kauti keda ena veisiga ni mataka, me ra maroroi kina o ira na luveda vata o ira na makubuda. Ya na itinitini ni veitalanoa, Pio. Na ka taucoko da saga tiko qo, na noda bula vakailavo. Noda bula vakailavo me vakalevutaki na, me kaukauwa noda bula vakailavo, me vakalevu na ilavo. Levu na ilavo lako noda taga, levu na kena vagataki. Ya na itinitini ni veitalanoa me sautu na noda vanua. E sega walega ni sautu na ilavo, me sautu na noda bula raraba. Me da veimaliwai vinaka. Me da lako vakaveitalia ena bogi, sega ni dua na ka e caka vei keda. Ra moce o ira na noda marama na bogi, sega ni dua e virika na nodra veivalevale na vatu. Dua na gauna a rogo levu sara tiko mai na home invasion. Nodra dau curu mai ni vakatawa dodonu na veivalevale na noda vanua. E tale ga na sautu e vinakati. Na sautu ya rawa ni kauta ga mai ke dua na matanitu e raica na veitalanoa ya me vinaka. Na nodra bula na lewe ni vanua me dei, me ra kua ni vakarerei ni ke ra via lai veidigidigi. E dua na veitalanoa sa rogo ca sara ga vei keda. Me ra vakarerei tiko. Dua na binibini qiri levu lako tiko ga mai, lako tiko mai vei iratou noqu valenivolavola. Noqu talevoni, me ra dau taroga tiko mai, o keitou, keitou dei ke keitou lako me keitou lai veidigidigi, ke na sega ni dua ena basuka neitou vale ni keitou lako, me ra kila tiko ni keitou lewe ni Fiji First. Sa lai vaya na vakasama. Sa ra rere na lako mai tuba. Baleta na noqu vei ira na nodra vale, vua na marama ko veitalanoataki tiko na bogi, ko a vakarerei na loma ni vica na siga sa oti. Ra tukuna o ira na lawalawa ni SODELPA me lauviri, me mokulaki. A sega soti ni vaya na noda itovo kei na noda saga me vinaka na noda vanua. Ia na vinaka ni vanua ya, ko keitou tutaka tiko o keitou. Ena kau ga mai na vinaka ni vanua ya, ke kau laivi na vakaduiduitaki matamata ko dau tukuna tiko vakawasoma. Ena sega ni kalougata kina na noda vanua. Sega ni kalougata na bula vakailavo. Ena sega tale ga ni kalougata na noda bula sautu ko tukuna tiko me dei na noda bula ena veisiga. Me da kua ni vakararavi tu ga vei iratou na ovisa na veisiga taucoko. Ya na veitalanoa au tukuna yavoki tiko. Io, Pio, au vosa yavoki tiko, au qai tukuna tiko vei ira na lewe ni vanua. Noqu vosa tiko vei ira ena veikorokoro, na veitikotiko au lako kina. Qo e dua na veidigidigi bibi. Veidigidigi ena yavu ni vakavulewa vou. Na yavu ni vakavulewa sa yali kina na vakaduiduitaki matamata. Sa da tautauvata kece. Dui kaikai, cauravou, gone, galu, mataboko, lokiloki, o ira na qase, taucoko. Veimatatamata, iTaukei, Idia, China, Rabe, o ratou mai Kioa, da lako vata. Ena sega ni dua e guilecavi. Na, au tukuna tiko gona, loma ni o ira na sa veidigidigi oti, sa ra veidigidigi, o keda se bera ni veidigidigi, dua na iwase levu me ra da qai veidigidigi na ika17 ni siga. Da qarauna vinaka na noda digidigi. Ni oti ya e va tale na yabaki, sa da qai mai digidigi tale. Me raica me yaga na digidigi ena kena inaki. Me da digitaka e dua na matanitu vinaka me kauti keda i liu. Me kauti keda i liu, noqu tukuna tiko na kauti keda i liu. Me da raici ira kina na luveda vata na makubuda, na gauna ra qase mai kina, ra cauravou, ra goneyalewa, ra lai vakamatavuvale, era kune kalougata ena noda ituvatuva keda na matatamata oqo. Keda na tabatamata oqo, vosota. Ya na ka au dau vosataka yavoki tiko na veivanua kece au lako kina. Ni qarauna vinaka na nomuni digidigi me yaga. Ni oti e va na yabaki ni na qai digidigi tale. Io, na noqu yavoki tiko, Pio, au sa qai tomika rawa tiko mai na ibinibini ni lasu ko sa vakacurumi tiko vei ira na noda. Meu tukuna tiko gona vei ira, ni tovolea mo ni rogoca na noqu vosa, ni sarava na noqu kequ iyaloyalo kau vakauta wavoki tiko. Vei kemuni na sega ni tarai kemuni rawa yani. Baleta me kua ni maumau na nomuni digidigi. Baleta vei au, ni veisautaka tiko, ni lako tiko na nomuni, so era sega ni digitaka tiko na noqu pati. Ra va mada na SODELPA, ra digitaki na SODELPA tiko. Ena dela ni veilasutaki. E veisautaki na yalodra. E maumau kina na nodra digidigi. Ke ra digidigi tu, ena veitalanoa ni veilasutaki. Io, era sega ni kila. Au dau lai vakamacala vei ira. Sa ra qai, oi, na ka qo a yaco, io. Na ka qo a caka, io. Qo na ka dina ni ka qo, io. Ka baleta noda dinau, baleta na land bank. Niu vakamacalataka sa ra qai, oi. Baleta dua tani na vakamacala mai caka vei keimami. Na vakamacala ya ra lasutaki kina. Me ra qai veidigidigi tu ira na dela ni veilasutaki. A maumau na nodra digidigi. Ra sega ni kila o ira ni ra lasutaki. Baleta ni ra levu ira na noda, so mada ga tu qo na tauni lelevu. O Suva, o Lautoka, o Nadi, o Labasa. Eda sega ni wilika vinaka na yavu ni vakavulewa. Sa qai vakabibi sara o ira na tu mai na veikorokoro. Ni lako yani dua e sa prime minister oti, se dua na vunivola tudei oti, ni curu yani, e vakabauti. Ni noda itovo keda ya. Da dau veivakabauti vei ira na cakacaka vakamatanitu, se dua sa cakacaka oti vakamatanitu, se dua na marama, se dua na turaga. E vakabauti ni lako yani me lai dabe me vosa. Ia o koya lako tiko ni ya, era sega ni kila tiko ira. O koya sa vakayagataka tiko o koya na nodra leca i ka ni vakadewataki ni yavu ni vakavulewa. Sa qai kauta yani o koya na nona vakavakadewa me sureti ira kina me tukuna vei ira ni kua ni digitaka na matanitu qo. Baleta o koya e cakava mai na veitalanoa ko veilecayaki qo. Sa qai veilecayaki kina na nodra vakatulewa o ira na noda. Ra qai digidigi tu gona ena dela ni veilasutaki. E vei ira era sega ni kila. Io, au via vakamacalataka tiko, Pio. Qo e na kila noda kau o keda. Na loma ni, o keda na lewe ni vanua o Viti, loma ni palimedi. Au lesu tiko ga na veitalanoa qo. Baleta au tukuna tiko au na Fiji First, e pati vou. E sa sasaga makawa mai. Sasaga makawa mai, keitou a tekivuna mai na mataivalu. Qai keitou vinakata qo me keitou kuria na Fiji First. Na sasaga ni me kau mai na vinaka na noda vanua. Ni kila vinaka o ira na kauti keda loma ni palimedi. Koya da mate kina i ke. Mate kina i ke na drau na tamata. Basubasu kina o Suva, ko dou talanoataka tiko. Kama kina o Suva. O ira na veikau ya, o ira na dau ni politiki. Ko ira na druka na veidigidigi. Se o ira na vinakata me caka tale na veidigidigi, me ra wini kina, me ra rawata kina dua na itutu. Se so beka sa ra raica tiko me ra lai bose levu vakaturaga. Se so beka ra raica tiko me ra lai lewe ni Senate. Se so beka sa ra raica tiko au vei lai ambassador, au vei lai mata ni noda vanua, vanua tani. Vei ira qo ko ra qai tukuna mai, da qarauna na matanitu qo. Liutaka tiko e dua e sega ni iTaukei, dua na Idia. O koya na butakoca na noda qele. Ra qai rogoca o ira na noda, ko ra taubale mai kina, kama kina o Suva. E? Ya na veitalanoa ni veilasutaki. Ia ra kila o ira ni o keda, o ira na noda, ra tu mai na veikorokoro, ra sega ni kila o ira na veitalanoa. Ni sega ni dei na noda qele. E sega ni dua na ka, ke dua mai prime minister, dua tale matakau tamata. Ka ga e vinakati na veiliutaki vinaka. O ira gona na dau ni politiki ya. Ko ra kauti keda ya. Da mate yani, kama yani o Suva, da lai basuka na bai ni palimedi, da curu, da lai dabe tu kea na vula ni rua beka na vula se tolu. Na dabe tiko i loma ni palimedi ya. Au dau talanoataka tiko ni veisiga, na gauna tiko caka tiko na veivesu ya, era dau kerei au tiko ratou na noqu turaganivalu. Qo dua na gaunisala era dau kabata kina na palimedi. Qo, dua na ituvatuva qo, dua tale na siga, qo tale dua na ituvatuva. Au dau tukuna tiko. Ke caka na ituvatuva ke datou cakava tiko qo, edatou rawata. E sa ra na vakamavoataki e dua na iwiliwili ni tamata levu. Ra sega tu ni kila na nodra tiko i loma qori. Tautauvata sara ga na ka sa yaco tiko na gauna qo. E dua na iwiliwili ni tamata levu. Ra vakasese ena veitalanoa ni veilasutaki. Baleta ra kila tiko ira na lako na dau ni politiki ya, ni ra lecaka na yavu ni vakavulewa. E lecaka baleta ni taukei na veitalanoa ni qele. Ko caka kina na Veitalanoa mai palimedi na gauna butobuto dou tukuna tiko na noda bula. Ia e dua, e levu na tamata e sega ni kila tiko na itinitini ni veitalanoa ya, Pio. Qo na veitalanoa ni vakaduiduitaki matamata ko a tekivutaki, ko da kauti keda e loma ni palimedi. E? Dua na Idia, sa na taura na noda qele. Na vakaduiduitaki matamata. Kena itinitini, ra bula na Idia, ra bula na China, ra bula na veimatatamata tale. Caka na veivanavanai mai na keba. Matai ni gauna au dau tukuna tiko. Lauva na mate era na sotia ni mataivalu mai vei ira ga na noda. Loma ni keba. A na itinitini ni veilasutaki ko da kau kina eke. Au tukuna tiko na sa baci da lasutaki tiko, ra lasutaki tiko na lewe ni vanua. Sega ni dei na noda qele. Sega tu na noda ilavo. Sa sega ni o masu vei Jisu. Na veitalanoa kece qo e vakacurumi tiko vei ira na veisiga mai vei iratou na SODELPA. E veitalanoa lasutaki taucoko, io ira, baleta ra sega ni kila na veitalanoa qo. Ira vakanuinui vei keda da lako yani me da lai vosa vei ira, da na kauta yani na dina ni veitalanoa ni ka yaco tu na noda vanua, me ra qai vakatulewa kina. Ra sega ni kila tiko ira ni sa ra lasutaki. Sega na veivakamatei ya. Ra wele o ira na Idia, da tolia veivakamatei na iTaukei. Qo na itinitini ni veitalanoa ni vakaduiduitaki matamata. Qo na vanua ko tekivu mai kina na kauta mai na ilakolako qo na mataivalu. Keitou na sega ni cava, keitou sega ni vinakata o iratou na bale mate ni mataivalu me sega ni vakawili tu na nodratou bula, me sega ni kauwaitaki tu e nodratou bale mate. Keitou vinakata me yaga na nodratou bale mate, me kau mai dua na ka vinaka e nodratou solia na nodratou bula na siga ya. Qo na ka saga tiko mai na mataivalu, keitou mai kuria na matanitu, ko via kuria na Fiji First na veitalanoa ya. Me kau mai na vinaka na noda vanua. Ia keitou wilika gona na veitalanoa, keitou kila na vakaduiduitaki matamata ko a da lasutaki kina i ke, i kea. Na ka ga me caka, me kau laivi na vakaduiduitaki matatamata na noda vanua. Baleta na tikina itinitini ya. Caka ga na vakaduiduitaki matatamata me kau laivi kina o ira na Idia se o ira China. Ia da veivakamatei na iTaukei. Ena kena itinitini ya ni sa na caka na veivakaduiduitaki matatamata, sa ra na guilecavi na gone. Sa ra na guilecavi na qase. Sa na guilecavi na duidui matatamata tale eso. Ia sa da na tawase mada ga o keda na iTaukei. Baleta ni kau tiko mai na veitalanoa ya. Ra guilecavi kina na galu, na lokiloki. Na ilakolako gona ko keitou kauta mai qo, keitou vinakata me kua ni dua tale e biu mai. Me da lako vata tiko ga. Eda lako vata tiko ga, ke kau laivi na vakaduiduitaki matatamata ena keda maliwa. Na vakalevu sara, na dua mada na cegu lekaleka, na kidavaki tale tiko ga, na vakarorogo tale tiko ga mai na station veitacini na Bula FM. Ka vakatale kina me namaki tale tiko ga na kena saravi tale tiko ga na FBC TV na iwase ni gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Dua mada na cegu lekaleka ena vuku ni tukutuku ni veivoli ena yakavi edaidai. Ia vinaka ni tomani tale tiko na noda gauna ni Vakekeli ena yakavi nikua, rogoci tale tiko ga na Radio Fiji One, ka vakatale ga kina ena Bula FM, ka na saravi tale tiko ga ena FBC TV. Na veitalanoa ena vuku ni Vakekeli ena yakavi nikua. Au vakabauta ni daru lesu tale mada, se ena vuku ni 2000, au vakabauta ni a tiko kina ni a sarava tiko na veika e yaco mai palimedi ena gauna oya. Ena kena irairai era ni da kaya ni ra a duri e matanavotu o George Pait ena vuku ni veika e vakayacori. Eda sega ni kila se o cei era a tiko mai dakudra ena gauna, mai na gauna oya me yacova mai na gauna oqo. Tiko na kena inaki na veika era vakayacora. De vinaka mo ni na vakamatatataka vei ira na lewe ni vanua ka tukuna na dina na veika e yaco na gauna oya, kena inaki e yaco kina. Ni da semata tiko na veika e yaco na gauna oya ka mai basika ni vola na veidigidigi ena yabaki qoka. Vinaka Pio. Da raica lesu tale na veiyaloyalo a caka baleta na veika e yaco na siga ya. Au talanoataka tiko kina noqu talanoa e liu, dua na turaga. Maciu Navakasuasua, turaga ni Ra. Keirau qai lai veikilai vinaka, keirau sa lai veimaliwai vinaka na gauna oqo. O koya koya a dodonu me kauta na ilakolako loma ni palimedi. E tukuna tiko mada ga o koya qai kidacala ni sa ratou lako mai na sotia, o ratou na CRW, e? Ratou sa curu mai. E tara gona o koya vei iratou, o cei ko tiko kemudou mositi? Na veitalanoa vaya lai basika vei iratou. Baleta o koya na, koya yacana tu na nationalist, koya e dua sara ga na nationalist. Koya tu talanoataka tiko o koya ni o koya dodonu me lai vakacabotaka na duru ni livaliva, qai mani sega ni kacabote. Baleta o koya a cakacaka na mine mai Vatukoula. A qai lai bala, o koya tale ga e dua vei ira na vesu i Nukulau. Me qai lai tukuna tiko o koya, noqu sa tiko i Nukulau, sa qai lai dau vakananuma tiko mai mata na ka o dau tukuna o yau. Na gauna dredre ya. E qai tukuna tiko o koya, sa bera, sa ka taucoko, sa keimami sa tu qo i Nukulau, keimami sa vesu tu. Ke a se vakamuria ga o koya na noqu vosa. Ia, gauna ya sa bilitaki keda tu, sa kauti keda tu na kui ni politiki, ira na mai lasutaki keda tu. Me tukuna tiko o koya na siga Lotulevu me kena siga Vukelulu me kena Lotulevu me Vakaraubuka me kabati na palimedi. Sa lako mai vua o nodratou iliuliu o Duvuloco. Na turaga oqo e droya voki tiko oqo. E levu na tamata sega ni kila tiko na kena italanoa. Ia. Oqo na italanoa nei Maciu na Vakasuasua vei au. Ia, ni kila vinaka na iyaloyalo nei Duvuloco, koya qai lai tubu, e taura tu dua na kamunaga mata ni bai ni kovana. Me lai kerea vua na turaga Tuniyau me sa siva na nona itutu. Qai lako gona mai o Duvuloco me tukuna vua, o sa kauti Spade tiko mai. Oqo o George Spade. O cei o George Spade? O koya na kauti kemudou i loma. Sega, o koya na kai loma. O iko mo kauti keitou i loma. O iko na iTaukei. Vata kei keitou na iTaukei. Sa tukuni tiko mai qo vei keda qo na noda tosotoso na iTaukei. Na ka sa ra lasutaki tu kina na lewe ni vanua, e. Sa qai tukuna o koya, na qai talanoa nei Maciu vei au qo. Sega, o koya me kauti kemudou i loma, e turaga dau vosa. Ena ka ko, io, George Spade, gauna ga a reguci kina na ligana i loma, a guilecavi iratou taucoko. A koya sara ga sa kauta na ilakolako. Io, koya e dodonu me kau i loma. Vosa tiko e dua na marama na, vata kei dua na pati, me tukuna tiko o koya. Kakua ni tokoni Bainimarama, baleta o koya na dau vuaviri. Marama ya nona itubutubu turaga. Sa mai kacivi nona bula, dua noqu, keirau dau lala vata vakabalavu, keirau a vuli vata mai na Staff College. A wawa tiko na Travelodge, waraka tiko o koya me qai lai taura na yaga. Me lai cakava na veitalanoa ni veiliutaki ni mataivalu i loma. Sa raica ga o koya na vakamakama sa yaco mai, sa mani mai tu vakasuka. Sa rere tale o koya na curu i loma. Au tukuna tiko na marama qo me kua ni dau levu nodra vosa, baleta ra sega ni kila. Koya au sega ni kila, e kila tu o koya na ka e yaco na yabaki 2000, ko vosa tiko kina, sega. Kila o koya na vuna dina a mai veisautaki kina matanitu na 2006 se sega. E, koya e mosi tu tiko ni lakolako tiko qo va e so e kani qitotaka tu. E nodra saga ga mera lai dabe loma ni palimedi. E a sega ni vanua ni vakavukakaiti se vanua ni play mapolo. E na vanua ra liutaki kina na noda vanua. Io. Sa toso na veitalanoa ya. Caka tiko mai na kena veitalanoa, keitou rogoca tiko mai na keba na veisiga. Se bera mada ga ni caka, sa digitaki mada dua na matanitu i loma ya. Eratou veidigidigi, ko ra qai mai tini veilewaitaki taucoko kina. Io. Ko mada ga se caka tu ga na veidigidigi, sa so ra veivacutaka na itutu. Ko me minisita ni sports. Ina, sa lako mai na ilakolako ya, sa sega ni laurai kina. Da kalougata vakalevu ni ra sega ni veiliutaki na ilala ya mai palimedi. Ke a dua na talabusesi ni noda vanua. Da iro ga ni vaqo loma ni palimedi na veika caka tu kina. Sa butobuto kece ga. Ia ra tiko i loma eso na noda turaga ni vanua. Ra tiko i loma eso na noda italatala. Ra qai kauta tiko mai na ilakolako qo. Ra veitokoni mai vei iratou George Spade me tukuni. Donu tiko na ka dou cakava tiko qori. Koya e dua na bula veilecayaki da tu kina na vanua. E tukuni sa vinaka na noda bula vakailavo, sa da toso, da veimaliwai. E lai basika i kea na veilecayaki ni noda bula o keda na iTaukei. Lako mai na ilakolako ya, au dau talanoataka tiko, sa qai mai vakaduri o yau e dua na matanitu, military government, me kauta tiko na ilakolako ena veivakabosi taucoko. Me na kau laivi na veitalanoa ni veivakaduiduitaki. Matatamata ko a kauti keda vakayauyau na lewe ni vanua i loma ni palimedi. Baleta ra kila tiko ira keda da lecai ka, da sega ni kila o keda na yavu ni vakavulewa. Da sega ni kila na veitalanoa ni qele. Ko tukuna tiko ya, sa bai caka tale tiko na veilasutaki ya na gauna oqo. kau i loma, tauyavutaki na matanitu ya, kau mai o Qarase. Au talanoataka tiko, au sega tu mada ni kilai Qarase na gauna ya. Ia, e suguraki mai, de lakolako ra suguraka tiko ga mai o ira na veitokoni tiko na loma ni mataivalu na gauna ya. Vei na tamata vata kei Qarase. Au sega tu ni kilai koya. A mai Prime Minister, au a qai talanoa, dau talanoataka tiko ni sa qai, sa tiko kina vei au na ulu ni veiliutaki ni noda vanua, au a kerea mai vua na turaga Tui Nayau. Dau talanoataki tiko na niu lai tube kamunaga vua na gone turaga Tui Nayau. Sega, sega ni dua na kamunaga a tuberi vua na gone turaga Tui Nayau. E dua na turaga da rairai cake kece na lewe ni vanua o Viti. Matata na nona veiliutaki, veiliutaki vinaka. Gauna sa keitou veitalanoa mai kina na keba na gauna me sa keimami lako sobu mai kina, me sa lako na ilakolako i waqa. Sa matata tiko ni sa na lako na, me sa na kerei na gone turaga Tui Nayau me sa ra tu mada vakatikitiki me keitou qarava mada na mataivalu na lawalawa mai vei George Pate. Na sega ni rawa ni kabati na bai ya. Baleta na ka au tukuna tiko o yau. E dua na iwiliwili levu ni tamata lecaika era na vakamavokotaki, era na mate. Ia me keitou walia vakamalua. Keitou nanuma tiko me toka mada ga vakatikitiki na gone turaga Tui Nayau me keitou qai cakava. Sa keitou bose mai cake, sa keitou vakalako sobu mai, sa tukuni me na caka na kamunaga, au tukuna sega. Ena sega ni vesuki na gone turaga Tui Nayau na noda veiqaravi vakavanua. Me na sa tuberi iko vei iko e dua na kamunaga, sa kemu vesu sara. Sa kemu vesu. Tukuna na lai vosa ga vua na gone turaga Tui Nayau, na vakamacalataka ga na veika sa yaco. Ke ciqoma, io, ke sega, sa sega, tou na lesu tale mai. Ia. Au sa qai dua na veitalanoa levu vei keitou kila tiko. Au sa mai bese tiko na lako. Baleta e dua na turaga au dau raica cake ena noda vanua. Turaga Tui Nayau. Sa dredre tiko vei au meu na lako. Ena caka ga. E sa dredre tiko vei au meu lako meu na lai kerea vei ira na itutu ya. Au sa qai raica yani, raici keitou na sa keitou tukuni tiko me keitou lako. E dua e tiko loma, au sa rerevaka sara ga na ilakolako lako tiko ya. Baleta kena vakaio na turaga Tui Nayau, sa na duatani na ilakolako. Sa mani tukuna kina au sa na lako ga. Baleta sa sega ni vinakata me lako ko koya me kauta na ilakolako. Ni na lai vakaio mai na turaga Tui Nayau, ena kauta ko koya na ilakolako ya. Ilakolako boi 2000. O Rabuka. A tiko ko koya na siga ya. Au sa mani tukuna na lotu toka ga e lomaqu. Au sa na lako ga, au sa na lako ga, baleta me kua ni lai dua tale e taura mai na itutu. Meu taura ga mai o yau. Ke sa na mani vakaio na turaga Tui Nayau. Mani vakaio mai na turaga Tui Nayau. Sa qai vakacabora o Rabuka dua na kamunaga me vakavinavinakataki kina na nodra ciqomi keitou. Sa keitou curu mai, sa keitou dabe tiko, baleta au a tukuna na ka a tukuna na turaga Tui Nayau vei au. Vei keitou na tiko ya. Au sa na vakadonuya. Ke na kauta mai na vinaka na noda vanua. Kauta mai na vinaka i Viti. E dua na ka sega ni keitou guilecava tiko, keitou na mataivalu keitou lako na siga. Na vosa ra tukuna na turaga Tui Nayau. Na president ni noda vanua, e dua eda raici koya cake. Me tukuna o koya, au sa vakadonuya mo na tu vakatikitiki, dou kauta na ilakolako oqo. Au sa na sega ni lesu tale mai. Ia. Au sa na vakadonuya mo tiko. Io, me na kauta mai na vinaka na noda vanua. Vuna sa keitou taketaka tiko mai o keitou na mataivalu, me na kauta mai na vinaka na noda vanua. Me vakaibalebale na ka a tukuna na turaga Tui Nayau vei keitou. Na gauna sa tukuna kina me sa lako. Sa keitou mai dabe tiko i muri ni waqa. Au tukuna sara tiko o yau. Sa ra sega ni vakadonuya na turaga Tui Nayau me ra lesu tale mai. Me sa na vaqarai tale e dua me mai president ni noda vanua. Sa vosa cake mai o Rabuka. O yau sa tu vakarau tu. Au sa mani tukuna sara yani vei keitou kece na dabe tiko ya. Sega, o keitou kece na lako mai qo, na sega ni dua vei keitou ena vakaitutu vua na veitalanoa tou se qai cakava mai qo vua na turaga Tui Nayau. Ena sega ni dua ena president vei keitou. Ya na ka au tukuna vei iratou. Mani keitou lako mai, sa mani, ni qai kila, au qai mai solia lesu tale na ulu ni veiliutaki vua na turaga Tui Vuda. Sa cici tiko kina na military government. Sa qai mai, au talanoataka tiko, sa qai dua na siga kacivi cake na turaga Tui Vuda, gauna sa ra taura kina na ulu ni veiliutaki. Na siga ga taura kina na ulu ni veiliutaki, sa qai tukuna tiko o koya, e dua na ituvatuva ni noqu taura na ulu ni veiliutaki meu na vaqara dua na matanitu, transitional government. Me kauti keitou yani, me yaco na veidigidigi. Au tukuna sara vua na gone turaga Tui Vuda, Tui Vuda sa bale. Tiko ga qo na matanitu ni mataivalu, na military government ko a vakadabera me kauti keda. Kena vinakata me ratou sa gole mai vei kemuni. Vakadonuya na turaga Tui Vuda. Ratou lako ya o ratou qarasia me ratou sa na lai matanitu. Ko dua noqu italanoa tiko ni sa ratou lako yani, sa oti e dua na macawa. Sa lai president tiko na gone turaga Tui Vuda. Oi, oti sa qai o ratou ga na matanitu qo, ko ratou sa qai mai na koa ni ratou na, dua na wili levu vei ratou sa qai mai form taka na SDL. Gona sa kaukaua, sa va ratou tekivu guilecava tiko ratou na veidinadinati vata kei keitou na mataivalu. Na veitalanoa ratou cakava, na lala ratou sotava, na tuvatuva ratou sa tekivu cakava tiko mai. Sa vakaraitaki tiko vei keitou na mataivalu, sa qo na veitalanoa ga ko a kauti keda e loma ni palimedi. Baleta e vaka vei au, ratou sa veiraiki vaqo ratou se kaukaua kina na noda tokona tu o keda na iTaukei na veika e yaco e palimedi. Me vaka tu ya na kena, ratou sa raica tiko ratou na kaukaua ya me ratou vakayagataka me ratou sa dabe vakadua. Me ratou sa matanitu. E vaka me sa sega vei iratou na yaloqaqa, na yalododonu, e? Na dinata na noda vanua me ratou tukuna, ko na sa datou raica qo na ka e yaco e palimedi, na veilasutaki caka, qo na ka me datou cakava, na vanua me datou muria. Sa vakayali, sa ratou rere. Sega ni vakabauta ratou rere, ratou sa raica ga qo dua na gaunisala ratou lai rawata kina na nodratou itutu vua na idabedabe ni palimedi. Caka ni vakasauri na veidigidigi, ni kila qai mai caka na levu na veitarotarogi ni agriculture scam. Bale kina ivola veisoso, dua na iwiliwili levu ra bula. Levu ra bula, e. Ia. Dua na iwiliwili levu ra bula. Toso mai na ilakolako ya. Au qai tukuna tiko ni sa tekivu ga ya, au sa tekivu veigauna kece me ratou butuisa na mawi. Mataivalu sa tukuna tiko mai vei iratou, e, yalovinaka sara, vaka sa duatani tiko na nomudou ilakolako. Dou lesu mai. O ratou tale ga sa lako ya. Vaka me ratou sa sega ni vaka ratou kauwaitaki keitou vakalevu. Baleta beka ratou sa lai tukuni sa keitou matanitu. Me keitou qai tukuna tiko vei iratou, sega, io keitou a tekivuna mai na ilakolako qo ko dou lai matanitu kina. Dou kua ni guilecavi keitou. Keitou a tekivuna mai na ilakolako qo. Ko dou lai matanitu kina qori, keitou vorata mai na mataivalu na veitalanoa qo. Bale mate kina na sotia. O keitou qo. Dou rai tiko mai vaqo vei keitou na veigauna kece dou via toso kina. Ia mani sega ni vaka kina. Ratou cakava ga na ka ratou via cakava, toso ga na nodratou itosotoso. Au sa qai vosa tiko veisiga, ra kila tiko na lewe ni vanua. Au dau talanoataka tiko na sa yaco dua na gauna ya me sa tukuna kina o Qarase me sa caka vei au na veivaqaqai, keirau sa kau cake i Boron House. Sa dabe tiko na gone turaga Tui Vuda. Sa qai tarogi keirau mai na gone turaga Tui Vuda. Io, Qarase, o Qarase sa tukuna sara o Qarase, e, vosa takosova tiko mai na ilakolako qo. Na turaga komada sa vinakati me sa caka vua dua na veivaqaqai. Au tukuna sara vua na turaga Tui Vuda, na vuna e vinakata kina o koya me caka na veivaqaqai, me vakamalumalumutaka na mataivalu. Baleta ni kauta vakatikitiki na iliu, veiliutaki ni mataivalu, e vakamalumalumutaka na mataivalu. Mataivalu ga, vosa takosovi iratou tiko qo. Au sa qai tukuna yani, ke dua ga me vaqaqai, me vaqaqai qo o Qarase. O koya se qai oti ga e dua na macawa nomuni dabe, na nomuni dabedabe vakaperesitedi. Sa mai kerei au tale, ratou mai kerei au tale meu sa vagalalataki kemuni ena boardroom ni Fijian Holding. Au sega ni na guilecava na veitalanoa ya. Keitou talanoataka tiko vua, keitou tiko mai na wavu vata kei rau na Ratu Epeli, Ratu Epeli Ganilau, vata kei na gone turaga peresitedi. Keitou talaca tiko na turaga Tuniyau e dua na nodra lako vagade i Lau mai na naval base. Se tu i kea sa lako ni vei au na qiri. E via raici iko o Qarase ena boardroom ni Fijian Holding. Lako mai kea sa ra dabe tiko e dua na ilawalawa. Ratou kilai ratou vinaka kece tiko na gauna qo. Ratou sa qai mai kerei au me sa vagalalataki na turaga Tui Vuda. Baleta me solia, me rawa ni taura mai na itutu ya, me rawa ni solia lesu tale vei iratou. Mo vakatotolotaki na nodratou matanitu. Baleta sa vakaikaukauwa tale tiko mai na gauna ya na nodratou vosa o ratou George Pitt. Au sa mani tukuna, sega, sega. Ena keitou na maroroi Tui Vuda, na sega ni turaga Tui Vuda, na sega ni dua ya. Ena sega ni dua vei iratou mai palimedi ena saga na nodra bula. Au tukuna tiko ga vua na turaga Tui Vuda. Qo ga me vaqaqai. E? Koya ko qai tukuna kina na turaga Tui Vuda, au sega tale ni via rogoca dua na veitalanoa me ratou vaqaqai na mataivalu. Sa dre mai o Garcia na nona itavoi. Sa lako tiko na wainimata. Sega ni kila na wainimata ni cava beka e tagicaka tiko. Io. Mai lako na ilakolako ya me yaco tiko mai na 2006. E sega ni veisau na nodratou ituvatuva. Vaka ratou sa guilecava o ratou na mate ni sotia, na gauna butobuto da cakava. E vakabulabulataki tiko ga mai na veitalanoa oqo me ra lasutaki tiko na lewe ni vanua ena butakoci nomuni qele. Ni ko ni vakatara tale na turaga na Idia me lai permanent secretary se me lai, sa vakatikitikitiki tiko. Sa mai caka gona na veisau. Keitou kauta mai ya na matanitu, Pio, dua na vosota levu da kila da lako mai ya. Keitou mai cakava na charter, sa qai mai vaqarai e dua na iwali me tuvani mada ga e dua na ituvatuva me ra vakasoqoni kece mai na veika e rawa ni da cakava me vakavinakataki kina na veika sa oti. Koya ko mai dabe kina na charter. Sa qai kau yavu kina na charter me vakakerei mai na noda ituvatuva, noda vakatutu. O keitou mada ga na kauta yavu, o ira na noqu sotia, o ira na lewe ni vanua, ko ra kauta yavu kina na charter. Ra kila vinaka tiko, ra kasiviti mai, ra vosacataki mai vei ira na wekadra. Ia sa ra dei tiko na ni qo ena vaqarai kina na iwali ni veika e yaco ya. Ko mai basika kina na charter. Au dau talanoataka tiko na charter e 11 na pila. Ni o cereka na charter, pila ga na veitalanoa ga ni veivakatorocaketaki. Sega tale ni dua na veitalanoa ni na cava soti me na caka, me da cakava na lewe ni vanua o Viti, me da kua ni sautu kina. Ia. Lako mai ya, mai caka qo na yavu ni vakavulewa. Ratou tukuna tiko na veipati, e sega ni noda kece qo, sega noda kece. Koya ga e sega ni vinaka na nona vakatulewa, e sega ni curu i loma qo. E vakawiliwili ga na drau ni pepa tiko i ke. Na sega ni taucoko, kau taucoko mai na noda vakatutu na lewe ni vanua o Viti. Ia, vakabibi na sega ni curu na nomuni vakatutu, o kemuni ni tukuna me kau lesu tale. Koya ko mai kina qo, biu vata mai na yavu ni vakavulewa ko vakatututaka mai o Yasgai. Na ka vinaka mai na vakatutu ni Yasgai, na ka vinaka mai vakatutu na 1997. A qai sotasota mai, qai vaqarai ko kau mai na charter, qai biu vata qo. Sa qai dabe qo dua na yavu ni vakavulewa. E vakabauti kece na kauti keda i liu. Koya e musu tiko na noqu na voravora kece ni ka eda butuka mai, keitou kauta mai na mataivalu. Keitou kasiviti, keitou vosacataki. Keitou yaco mai ya na yabaki 2006, ra sogosogo na veimatanitu vei kedatou. Matanitu Australia, matanitu New Zealand. Ratou dua na matanitu rau voleka vei kedatou. Sogota na ilakolako. Sa kua tale na lako i Australia, New Zealand, o keimami na cakacaka vakamatanitu. Sogosogo i vuravura na noda kerei lavo. Au talanoataka tiko na Asian Development Bank, na baqe ni Pasifika. Ko dau solia ilavo tu vua na matanitu Viti me caka kina veivakatorocaketaki, ratou sogota. Baleta ratou sa kerekere na Australia, kerekere na New Zealand. Se sogo tu mai na 2006, se sogo tu ga qo. Io, io, noda bula vakailawalawa ga. E? Baleta ni keitou sa raica tiko ga keitou na ka ga e vinakati me bula na noda bula vakailavo. Baleta qo na tsinitsini ni veitalanoa. Na bula ya sa da qai marau kina. Baleta na veika taucoko da valataka tiko qo, sa qai tiko ga me na bula sautu na bula vakailavo. Ia, me da qai, kena ikuri ko tukuna tiko ga, me da bula sautu, me da veimaliwai vinaka. Na veimaliwai vinaka, e yali na me kau laivi na vakaduiduitaki matamata. Sogosogo kece mai na veika taucoko vei keda. Me wili kina bau dua na bilioni au talanoataka tiko, qai baci ira kece na dau vosa tu, ra vosataka tu ni na kena sega ni tauri na dua na bilioni ratou a solia mai na IMF, na World Bank. Ratou solia mai ratou na dua na bilioni me datou loan taka. Ia na dua na bilioni ke a kau mai, na sega ni yaga vei keda, na mai dabe tiko ga vua na Reserve Bank. Na dua na bilioni na kena datou na sauma na kena tubu. Ia datou sega ni vakayagataka ya me tara kina na valenibula, tara kina na gaunisala. Ena maumau wale. Au sa tukuna vei iratou, sa vinaka vakalevu. Sa dau kauta lesu tale ga na dua na bilioni qori. Keitou na toso ga. Na toso tiko mai ya. Au talanoataka tiko na gauna tekivu kina na 2007, 400 na milioni ga a tiko na Reserve Bank. 400 na milioni. Via 400 na milioni. Gauna qo sa 1.7 na bilioni. Bilioni. E dabe tiko na Reserve Bank. E? E na sasaga ni matanitu me raica tiko na noda bula vakailavo, me bula tiko ga ya. Keitou sureti ira na veikabani lelevu me ra lako mai me ra tauvata bisinisi. Vaqara eso na ituvatuva vakailavo me sureti ira. So na ituvatuva vakailavo me sureti ira na dau ni bisinisi i Viti me ra caka bisinisi. Baleta ya sa na qai vakailavotaki na noda vanua. Vakavuna na cakacaka ko veitalanoataki tiko. Me tubu tiko ga na noda bula vakailavo. Ya na ka e vinakati. Sa rogoca qo na noda bula vakailavo sa toso mai na 3.6 kei na 4.6. Ena yabaki 2013. Nuitaki tiko na vaka tale ga ya na 2014. Au talanoataka vou tiko ya dua na tubu levu. Dua na tubu levu ya. Ko rau, au lako mai na siga ya, au vodo sobu mai noqu lesu mai Vanua Levu, rau vodo yani. O rau o Andre Jale vata kei Malele. O rau ko a lai lasutaki Lautu. Ni noda dinau e 400 vakacaca na bilioni. Au dau tukuna tiko, sega ni macala rau kila na bilioni, sega. Ira na tiko mai na veikorokoro, ira sega ni kila na bilioni. Ni rau sa vosa ga ni dua na vunivola tudei tu qo, dua na turaga ni veiyasai levu. Rau sa vosa mai qo, rau sa veitalanoa dina. Da vakabauti rau. Sa na qai kauta vaka tu na veitalanoa ya. Sa levu noda dinau, sa na mai taura noda vanua o China. Oi, dua na veilasutaki levu, dua na veivalubuci levu caka tu vei ira na noda lewe ni vanua. Me ra lasutaki tu na veitalanoa qo, me ra na vakailesilesi, ko a ra vakailesilesi cecere tu na noda vanua. Noda dinau na gauna qo e 3.8 na bilioni. 3.8 na bilioni. Ia, e rawarawa sara na kena saumi, saumi na veiyabaki. Ni sa toso cake tale ga na noda bula vakailavo na 4.6. Na dinau kece a tu, sa na siro sobu. O koya na 3.6, dau tukuna tiko na 45 na pasede, 48 na pasede ni GDP. Eratou dau tukuna mai na World Bank, dau target ga na 40. Keitou tiko na 47. Ia, lai 54 sara tu na veimatanitu sa oti. Datou maroroi tiko mai na veitalanoa ni maroroi mai na kena ilavo, maroroi mai na vakayagataki vakavuku na ilavo. Me yaco tiko na veitalanoa ya. Nodatou dinau 3.8 na bilioni. Au a vinakata me a dabe tiko kei na marama Roko Tui Dreketi. Mo taroga vei koya. Ni a tukuna tiko dua na gauna me kau mai na audit accounts. Audit accounts. Ia. Baleta qo na italanoa ra lai kauta vaka tiko. Kau mai na audit accounts. Baleta na audit accounts e vakaraitaki tiko kina na dinau ni noda vanua. Sega, ke vinakata ko me kila na dinau ni noda vanua, o au na veigauna kece au cakava na noda ituvatuva vakailavo na veiyabaki na Noveba na budget, au tukuna yani na dinau ni noda vanua. Na audit account ko tukuna tiko e duatani sara na nodratou cakacaka. Kau talanoataka yavaki tale tiko ga na nodratou cakacaka o ratou. Na ilavo au dau solia me vakayagataki, na nodratou cakacaka o ratou na auditor, me ratou qai yavoki mai, me ratou mai raica ni sa vakayagataki vinaka. Kemudou na tabana ni valenibula, a solia vei kemudou e 5 na milioni me dou tara kina valenibula oqo, e vei na valenibula? Lako ga mai volai sara. Kemudou na tabana ni teitei, a solia vei kemudou 5 na milioni me voli kina na katavila, voli kina na yaya qo. Sa i vei qo? Ratou vola na kena report. E li tiko dua na ka qori. Ratou vola na kena report. Io, na vei audit accounts kece e liu, e kau ga mai, mai davo tu. Sa volai ga na report. Da veitalanoataka tu ga, taba tu ga na pepa. Kau ga mai, mai davo tu. Ia, na yavu ni vakavulewa qo sa duatani vakalailai. Na audit accounts qo, ko tukuna tiko mai cereki me laurai na nodratou vakayagataki ilavo na matanitu. Ena qai lai cereki ki palimedi. Ia, na gauna sa cereki kina i palimedi, e duidui vakalevu ka qo vata kei ko i liu. Ko i liu, ni dua e leqa kau ga mai, mai davo tu. Ko qo sa tiko i loma qo na Transparency Commission. E tiko tale ga kei na FICAC. O rau ya ke dua na ilavo ya e yali, sa na, o rau qo rau sa na veivulewaitaki. Sa sega ni dua e dro bula na gauna qo. Na ka e caka tiko ya me vakasavasavataki tiko ga na ilakolako, na veigauna taucoko da lako tiko kina. Da saga na ilavo, da saga na ka qo, io me savasava tiko mada ga o keda na veiliutaki, keda na qarava tiko na ilavo. Ia na kena yaga na, au dau talanoataka tiko o Chaudhry, na gauna Prime Minister tu kina. A vakayagataka na ilavo ni matanitu me cakava kina na nona vale. E kilai levu tu ni talanoa ya. 300 vakacaca na udolu na dola. Au sega ni taura rawa na fika, e tiko na ilavo, levu ni ilavo e vakayagataka o koya me lai cakava kina na nona vale. Me tukuna o koya, au sa na sega ni tawana dua na vale matanitu. Sa tura ga mai na ilavo qori me lai caka kina noqu vale. Vakavinavinakataki na vale era tiko ga kina. Tiko ga kina. Ia, volai na, ratou qai mai tomika na Auditor General, me volai. Sa biu ga vakatikitiki vaqo. Dou talanoataka tiko ke cakava tale o Chaudhry na veitalanoa qo. Na lili na yavana mawi vua na dua na wanilivaliva. Me sa rau tiko na FICAC vata kei na Transparency Commission. Na noda bula vakailavo e matata vinaka tu. Au talanoataka vuki tale tiko ga. Macawa sa oti ratou se qai tukutuku tiko ga ratou na FNPF. Na levu ni lavo ratou rawata, 260 vakacaca na milioni. E? O ratou na tabana ni Fiji Pine mai Lautoka. Macawa sa oti au solia na karua ni bonisi. Au se qai solia ga e dua na February. Au sa solia tale qo dua na ratou bonisi. Sa talanoataki sara tiko qo vei ira, sa yalataki sara tiko qo vei ira. Sega ni sucu na ra 500 na dola na nodra ilavo ni sega ni sucu. Ia na kabani ya sa vakanaulu sobu tu. Keitou qai laveta cake mai. Na gauna dou saumi mada ga kina na, ke vaqarai e dua na ilavo me vakayagataka na kabani, se saumi na kedra isau, e loan-taki tiko mai na ilavo ya na baqe. Ia ni sa sega na ilavo. Sa sega vei iratou na ilavo. Qo sa saumi kece na jina utu, 30 vakacaca na milioni, au a vakamacalataka tiko dua na gauna. Sa saumi tale qo e rua na bonisi. Sega ni sucu, 500 na dola. Ya na Fiji Pine. FNPF, na veitalanoa qo e vei iratou na kumuni vakacavacava na FICA. Au talanoataka tiko na noqu mai vosa ke, au a cavuta tiko na 92 na milioni na dola na ratou sa sivia na ratou takete na Julai. Na veiveisau kece e cakava na matanitu me vakaukauwataka na noda bula vakailavo. Na vanua gona ya, ko na ilavo gona ya, ko qai saumi kina na noda dinau. Na veika taucoko tou vakayagataka na veiyabaki, na budget. Sa na qai ratou kauta mai o ratou qai veibokoci. Na kena vo ya, ke levu na ka e vakayagataki lailai ya. Qo ko qai vaqarai na kena ilavo me dinautaki, me saumi kina. Matanitu kece ga sa sivi e vakayagataka na FNPF me dau tara loan mai kina. Baleta ni lesu tale vei ira na memba ni FNPF. Keda raraba, e. Koya e vanua tale ga e levu ga na dinau, na veimatanitu sa sivi e tara ga mai kea. Kedatou tale ga tou tara na matanitu qo. Ena ka au via tukuna tiko vei iko, se tiko na ituvatuva ni kena maroroi na noda ilavo, e lesu tale vua na veitalanoa ya. Na kena maroroi mada ga, meda yalovata mada ga, meda duavata, meda toso vata, na qai lai laurai kina na kena sagai na uma ni lavo qo. Ko kau mai kina na vosa na Fijian. Ko ra tukuna tiko Fijian, rawa ni da kacivi kece meda rawa ni da veivakayaloqaqataki kina. Tukuna tiko Ro Teimumu, sega, qori na cei, keda ga na iTaukei. Ia na Fijian na vosa vavalagi. E dua e tarogi au na siga ya mai Seaqaqa. Ke sa tiko ratou na ka, a cava kacivi kina au na iTaukei? Au via kila na cava, o cava kacivi au kina na iTaukei. O tukuna iko na Fijian, qo kacivi au na iTaukei. O tukuna e dua tiko na keda duidui o keda vata kei ira na veimatawa ka tamata era tiko na nodatou Viti. O keitou na iTaukei, tou taukei ni qele. Tavaqele. Tavaqele. Ya na kena duidui. Ko tukuna kina iTaukei. Me tou keda dau duidui mai vei ira ni da taukei ni qele. Qo o na sucu ga vaqo sa volia na yacamu na vola ni kawa bula. O lewe ni mataqali, sa taukei ni qele. E sa tukuni sara tou kauta waki tale tiko qo na itukutuku na SODELPA ni sa na kau laivi na vola ni kawa bula. Au tukuna tiko o cei na tamata kaukaua ena kauta laivi vei keda na vola ni kawa bula. Levu sara ga era Ia. Rogo vaki tiko na tutuka. E na veitalanoa veilasutaki. Me yavalata na yalodra na lewe ni vanua. Me ra lomataqaya kina sa kua mada ga ni digitaki tale e dua, digitaki ga na SODELPA. Me ratou kauta tiko mai na italanoa ena qai vakavinakataka na noda ilakolako. Sega, e dua na veilasutaki levu caka tiko. Na veitalanoa me kua na masu vei Jisu, sa na oti na veidigidigi. Sa tabu na masu vei Jisu, kaukaua yavaki tiko. Ko na veitalanoa ni veivalubuci, veitalanoa ni veilasutaki. Ke o masu tiko vei Jisu qo ena loma ni yavu ni vakavulewa qo, o na masu tiko ga vei Jisu ni oti na veidigidigi, na sega ni rawa ni dua e tarovi iko. Tukuni sa na kau laivi na roko, na itutu vakaroko. Sega, na itutu vakaroko, na itutu vakamatanitu, na sega ni rawa ni dua e kauta laivi. Qo na veitalanoa kece e caka tiko. Me tukuni tiko vei ira na lewe ni vanua era sega ni kila tu ira na ituvatuva qo. Ni kua ni vakabauta na matanitu qo. Baleta e levu na ituvatuva ratou cakava tu mai vili cake. Sa na sega na masu vei Jisu. Sa na kau laivi na vola ni kawa bula. Sa na kau mai na vola ni sucu. Sa na yali mai kina na mataqali vata na yavusa. Ko ra kuta yavaki tiko na itukutuku, e? Io, lomani tiko na itukutuku. Io. Qo na itukutuku lasutaki taucoko. E, au qai lomani ira na lewe ni vanua ni ra lai lasutaki. Ra qai veidigidigi, ra digitaka tu na SODELPA ena dela ni veilasutaki. Ko dou tukuna vakawasoma tiko. Ke o sa ratou lasutaki iko qo, ratou na lai lasutaki iko palimedi. Ke sega ni dua na ituvatuva tu qo vei iratou me ratou kauta na noda vanua ena veisiga ni mataka. Vaka na tuvatuva ni lavo, se bera rogoca vakadua na veitalanoa ni tuvatuva ni lavo vei rau Taimumu. Na cava na cakava na tuvatuva ni lavo? Ke sega vei iratou dua na ituvatuva ya. Tuvatuva ni kena vakayagataki na ilavo. Me vakalevutaki tale mai kina na ilavo tiko vei keda. Ke sega, ena sega tale ga ni dua na ituvatuva ya ratou na lai tuvana e palimedi. E tukuni tiko qo ni levu na dinau. Dinau lailai duadua e cakava na matanitu qo. Ko na dinau levu duadua ratou cakava o ratou. Yabaki 2001, 2006, 2001, 2002. E 6 na pasede ni GDP na nodratou dinau. Qo, 1.9. Ena kena duidui. Na vakayagataki lavo ya vata kei na vakayagataki lavo qo. Vakayagataki lavo tale ga qo, na ilavo ga e dinautaki. Na matanitu qo. Na ilavo me tara kina valenibula, tara kina na gaunisala. Caka kina veivakatorocaketaki. Baleta na gauna oti kina vaqo na dinau, dabe tiko na valenibula, dabe tiko na gaunisala. Veimatanitu sa sivi, e dinautaki na isau. Kena ibalebale na gauna sa oti kina na dinau, sa oti na ilavo, e sega ni dua na ka e laurai. Ena kena duidui tiko na matanitu qo vata kei na matanitu sa sivi. Matanitu qo e saga noda bula vakailavo me toso. Ia na sega ni toso ke sega ni da veimaliwai vinaka. Ke kau laivi na, ke sega ni kau laivi na vakaduiduitaki matatamata. Ko da lasutaki kina me da lako i palimedi vakayauyau, sa na baci tekivu lasutaki tale kina qo. Ena sega ni vinaka na noda ilakolako. Vinaka saka vakalevu. Ia, sa totolo sara tiko na liga ni kaloko, da mada da cegu lekaleka qo na gauna ni Vakekeli ena yakavi nikua. Kidavaki ira tale tiko ga era vakarorogo tale tiko ga mai ena Bula FM, vata tale kina na kena saravi tale tiko ga ena FBC TV. Ia vinaka ni da mai tomani tiko na noda veitalanoa, vakabibi ena gauna qoka, mai noqu vulagi tale tiko ga na turaga na Prime Minister, ka vaka tale kina na liuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First ena iwase ni gauna ni Vakekeli, ka ra kidavaki tale tiko ga na vakarorogo tale tiko ga ena Bula FM ena yakavi nikua, vaka tale kina kena saravi tale tiko ga ena FBC TV ena yakavi edaidai. Vakabauta ni sa tolo sara tiko na liga ni kaloko ena vuku ga ni nodaru veitalanoa ena yakavi nikua, ka ra vakarorogo tiko na lewe i Viti ena gauna oqo. Ka vakabauta ni sa na cegu na vakasama ena vuku ni tukutuku dina e vakaraitaki tiko vei ira na lewe ni vanua me ra kila, ka matata tiko vei ira me vaka ni sa vo ga vei keda e vica na siga ena vuku ni veidigidigi sa tu e matada. Au kerea saka me daru na lesu tale mada ki na Land Bank, oqo e dua na vanua e levu tiko na yalomataka na taro, ka sega ni vakacegu tiko na yalo vei ira na lewe ni vanua. Au nanuma lesu ni era vosa tale tiko ga na, ratou a vosa tiko na SODELPA mai Nabua ena macawa sa oti. E dua na tikina eratou a tukuna tiko ni e sega ni yaga vei keda na iTaukei, ka vakabibi vei ira na itaukei ni qele. De vinaka mo ni na vakamatatataka vakabibi vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni tukutuku dina me baleta na Land Bank, na veika e kovuti kina, na lawa e kovuti kina, na veika vinaka e kauta mai. Ka vaka tale ga kina na kena, nodratou vakarau vei ira na dau caka bisinisi me ra gole mai Viti ena kena vakayagataki na tabana oqo ka se na kena iwalewale ni Land Bank, na nodra solia na qele na iTaukei me vakamatatataki vei ira na veidina ni veika e vakayacori ka rawa ni rawa ka kina, me vaka ni rua tiko na ivola levu, dua me rawa ni rawa ka kina ena vuku ni kena vakatau na nodra qele, ka vaka tale ga kina rawa tale ga kina nodra bula na itaukei ni qele ena kena vakayagataki ena vuku ni matanitu. De vinaka mo ni na vakamacala kina, kau sema tale tiko ga na vakasama ya. Dua na CD tale ga e wavoki tale tiko ga oqo ka vei ira na wekada mai Vanua Levu. Rairai ra vosa tale tiko ga kina e dua na loya ena vuku ni dua na soqosoqo vakapolitiki ka tukuna tiko vakamatata, tukuna tiko vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni nodra vosa ni qele sa nona tiko na matanitu, sa sega na nodra qele na iTaukei ena vuku ni kena vakayagataki tiko na Land Bank. Ena vuku ni ulutaga ya, de vinaka mo ni na vakamacala kina vei ira na lewe ni vanua. Vinaka Pio, au se bera sara na CD. Au rogoca tu ga o cei a kauta, o cei a vosa tu kina. Rai vosa tu kina o Mosese. Ia oqo ko a ratou a veilewai na droini vakaveitalia na vei bus stop. E dua beka. Ia, koya. E tukuni tu ga vei au, dua ga e veiwalitaka tiko vei au ni nona vosa o koya me nona itutu ni vosa. Me vaka tiko qo. Na gauna soli kina kai Viti, soli kina o Viti, sa qai tukuna o Ratu Cakobau. Vaya tiko se Ratu Cakobau o koya na siga ya me kila tiko na ka tukuna o Ratu Cakobau. E vakaraitaki na veilasutaki era cakava tu qo. Na Land Bank e sega ni nona na matanitu. Na Land Bank e caka na veivakadonui, e solia mai na veivakadonui na mataqali. Qai kau mai kea, vaka ga na kena solia na veivakadonui na mataqali me soli nomudou qele vua na NLTB. Sega sara ni dua na kena duidui. Caka na veivakadonui na mataqali me soli na NLTB, ke levu sega LTB qo matanitu. Caka tale ga na veitalanoa ni kena soli na qele mai vei iratou na mataqali me soli mai vua na matanitu. E caka vaka na ka e caka i ke, e caka tale ga i ke. Soli mai na veivakadonui, me qai tukuni tiko sa na taura o Bainimarama na qele qori na Land Bank. Ni sa na sega ni lewa na lewe ni mataqali. Sega. O yau na sega ni sainitaka ke dua na qele sa kau mai me biu kea me waraki ira na dau ni bisinisi, ke ra sega ni solia mai na nodra veivakadonui na mataqali. Me qai tukuni tiko, qori sa 99 na yabaki. Ia ra sega ni tukuna tiko vei kemuni, na 99 tale ga na yabaki e soli tiko na noda qele ena LTB vei ira na dau caka bisinisi. Vei ira na tara otela, vei ira na tara veivakavaletaki. E 99 tale ga na yabaki. Au lesu tale na veitalanoa mai Labasa au dau talanoataka tiko vakawasoma. Veitalanoa mai Macuata. Au dau lako ni Macuata i liu, au dau lesu vei ira na noqu mataivalu. Ra dau tara koronivuli. Dua na vanua ya, na vanua bula. Labasa ni cake, Macuata ya. Bula na taidovu. Koronivuli, na doladola koronivuli, doladola na sitoa. Veiciciyaki na taxi, na lori, na basi. Oti qai lako mai ko na vakaduiduitaki matamata ko a kau mai ya vei keda na 2000. E dua na ka e cakava qo. E? Sega ni dua na ka kalougata e cakava na veitalanoa qo. Ke me tukuni vei ira na taukei ni qele, ni taura lesu tale nomuni qele. Qori na kai Idia, levu me qai vaqara na vanua e bula kina. Levu me qai kaka bilei ni wai. Me caka tu na kena veiwali vaya. Ira na taukei ni qele sa ra qai taura lesu tale na nodra qele. Sa ra lako mai o ira, sa ra lako tani mai o ira na teidovu tu kea, sa sogosogo na nodra sitoa, sogosogo na nodra koronivuli. Sa sega ni cici na taxi, sa sega ni cici na basi. Dua mada ga na qai lako tale ni kera 2001, sa tubu tu na co e lomadonu ni gaunisala. Ko qai dau caka tu na kena veiwali. O keda na taura lesu tale na noda qele, sa da qai sega ni tea na dovu. Sega ni dua na ka da cakava kina. Sa qai tubu tu, tubu tu na paragrass, tubu tu na veiquwawa. Ko na ilavo bau lako tu vei ira, mai vei ira na lisi tu, sa sega. Sa qai kena ikuri ya. Sa tubu, sega ni vakayagataka na qele, qai sa sega ni lako mai vei iko na ilavo ni lisi. Sa raica na ka e kauta mai vei keda na vakaduiduitaki matamata, e mate kina na bula vakailavo na noda vanua. Sa qai lai sagai tiko qo me vakabulabulataki tale na vanua ya. Ko na Look North policy ni matanitu qo. Me vakabulabulataki Bua, Cakaudrove, Macuata, guilecavi tu dua na gauna balavu. Sa qai lai caka qo na gaunisala, caka na livaliva. Se bera, se dua ga na ka levu se vo tu me caka. Na veitalanoa ga ya me ra vakusakusataki o ira taukei ni qele me ra vakayagataka na noda qele. Da tou veiwalitaka tiko, caka tiko na veitalanoa baleta na qele. Tou lako tiko dua na matailawalawa, o ratou na SODELPA, e? Me ratou tukuna tiko, e sega ni dei na qele. E sega ni kua ni vakabauti iratou na matanitu ni tukuni maroroi na noda qele. Au dau talanoataka yavuki tiko na walu na yabaki tiko vei au na veiliutaki ni noda vanua, e sega ni cawadru vakadua vei au na qele ni taukei ni qele. Qele ni taukei. Sega vakadua ni dua na qele vaya e cawadru vei au. Cawadru vei iratou na SDL, sa caka tu qo na kena veitalanoa, sa da kila vata tu. Sega ni dratou bataka na qele mai Momi. Cawadru vei iratou na SVT, qele mai Denarau. Rau na qele ya sa vakadua, sega tale ni qai lesu mai. E karua ga ni nodra soli tu na qele. O ira na tukada e liu ko dau voli tu na matau, voli na dakai. Sa da qai tagica tu qo keda, ko na qele ya, ko na qele soli ya. Sa ra freehold tu qo. Tautauvata tale ga ko rau soli ya. A freehold. E dua na veitalanoa veilecayaki sara ko qai cakava tiko o Qarase. Au sarava tiko na YouTube. Cakava tiko mai Amerika, vosa tiko vei ira na noda. Ra digidigi vosa tiko na noda. Baleta ra sega ni kila tiko ira na vakamacala cakava tiko o koya vei ira. Me tukuna tiko o koya, io, a qai caka na veisau, ra vakailavo kina o ratou na mataqali. Ratou tale ga na mataqali ratou vinakata. Ratou vinakata me ratou vakailavo kina. A soli kina na qele ya. E veitalia ke ratou vinakata na mataqali. E veitalia ke ratou rawata kina e 20 na milioni. Na nona itavi na matanitu me tarova. Maroroi na noda qele. Io. Me kua ni qai da tagica tiko. Ka da tagica tiko na veiqele sa soli liu. E sega ni vaya na nodratou ituvatuva, ratou solia ga. Baleta sega ratou vinakata na mataqali. Kevaka ya, dua na binibini mataqali tu qo. Sa volitaka na nodra qele. Ra vinakata me ra volitaka na nodra qele. Me ra vakailavo kina. Ko vei le gade i Niusiladi, ko na gade i Australia, ko vei le lako i sara Hong Kong Seven. Ko le via sara World Rugby World Cup. E sega ni vinakati, e vinakati gona me sogosogo tiko na veitalanoa. Ya ko cakava tiko na matanitu. Maroroi na qele e loma ni yavu ni vakavulewa. Gauna sa keitou kunea kina na yabaki 2012 na veitalanoa ni soli ni qele ya. A qai caka dua na lawa. Lawa ya me vakatabui vakalawa na qele me soli. Lawa ya sa qai curu mai loma qo, sa vakaukauwataki tu i loma qo. Sa dua tale na veitalanoa sa ra kauta tiko mai qo. Sa ra tukuna tiko ira, sa ra kila tiko ira ni sa vesuki tiko na qele ke, sa sega ni rawa ni sere. Me sa ra qai tukuna tiko, io, ke dua na Prime Minister turaga ni Idia, se turaga ni China, e vinakata me kauta mai tuba na qele qori me mai freehold, e rawa ni veisautaki na constitution. Au tukuna tiko, au sa bau wadre ga. Baleta keitou na vakadabera vata na constitution qo, keitou raica ke veisautaki na veitalanoa ya. Ka mada dua na turaga ni Idia sa lako mai me na vinakata, me sa raica tu na qele, na sega ni vaya. Sega ni dua na Prime Minister Idia me na saga na veitalanoa ya. E kemuni dua e vaya. 75 na pasede ni lewe ni palimedi me ratou vakadonuya. Sa oti ya sa qai kau mai tuba vei keda na lewe ni vanua o Viti. Me 75 na pasede ni keda na dau digidigi, me da vakadonuya. E matata tu ga ni o keda na iTaukei daru sega ni vakadonuya. Au via tukuna tiko, vosota. Au via tukuna tiko ga ni ra ga na da mai veitalanoataka tiko qo. Ni sega ni dei tiko na qele, na noda qele. O ira ga qo ko ra sereka na qele. Qo na veilasutaki ra sega ni kila tu na lewe ni vanua. E? Sa ra qai kila sa bera. So sa tiki oti na SODELPA. E ko vosa tiko qo ni vei ira na kena vo. Ko me qai caka na veidigidigi macawa mai qo ni qara ni maroroi na nomuni digidigi. Me yaga. Ia. Dua na veitalanoa ni lotu. Oi, oti ga tou lako mada na land bank. Na land bank gona ya, na kena inaki me vakusakusataki o ira na taukei ni qele me ra vagataka na nodra qele. Dau tukuni tiko ni da veitalanoataka tiko na qele, tukuni sa 89, 90 na pasede ni qele ni noda vanua, noda na iTaukei. Da vutuniyau na qele, da dravudravua na noda taga. Koya e so gona e vuku ya, e saga tiko na matanitu me yavalati keda. Me rawa kina noda. Me rawa kina, me da rawa ilavo kina. Ko na ka e vinakati ya, kena itinitini ni veitalanoa, me bula vakailavo na noda vanua. Me tubu na kena bula vakailavo. Sega, ratou lesu tale mai ratou, ratou tukuna, sega, sa na butakoca vakadua Bainimarama na qele qori. Sega na veitalanoa lasutaki ya. Na veitalanoa ni lotu. Ko ni basika mai na Circular Estate. Ratou tukuna tiko mai ratou na lala SODELPA. Me Christian state. Eda kila vinaka tiko na cava ratou saga tiko kina o ratou na Christian state. Ratou taketaki keda tiko mai na lotu Wesele, na keda na lotu vaKarisito. Vakabibi o keda na lotu Wesele. Me dua na ka e dau tarai keda. Me lotu vaKarisito. Lotu vaKarisito na noda vanua. E lotu, da lotu ga vaKarisito oqo. Sa yabaki dua oqo na yavu ni vakavulewa oqo, se da lotu ga vaKarisito, se sega ni dua e kauta laivi. A? Se sega ni dua e kauta laivi. Na masu vei Jisu oqo, se lako tu ga oqo. Ni oti na veidigidigi, sa na lako tu ga na masu vei Jisu. Sega ni dua e kauta laivi. Na veitalanoa ni Circular Estate, ko ratou mai veisautaka tiko. O yau, keu sa Wesele, o Prime Minister, au sega ni rawa ni vakasaurarataki Viti me da Wesele kece. Ya na kena ibalebale na Circular Estate. Au talanoataka tiko gona e rua na qasenivuli, dua mai Kadavu, dua mai Tailevu, Nausori. Rau sa vakamanamanataka tiko rau na ka ratou tukuna o ratou o Qarase, ni sa na sega ni rawa na masu. Baleta ratou sa tukuna tiko i koronivuli vei ira na gonevuli, keda sa na sega ni lotu tiko na veimataka, baleta sa vakatabui na masu. Ko tukuna tiko gona kina, drau qarauni kemudrau tiko na nomudrau vakapolitikitaka na nodra vuli na luveda. Kua ni kauta kina na politiki duka, nodra politiki na SODELPA, me ra lai lasutaki tu kina. Eratou na bula na SODELPA, drau na saumi taro vua na matanitu ena ituvatuva qori. Ena veitalanoa ni lotu, e dua tale na ka au tukuna vuki tiko, io. O ira na suquraka tiko mai qo vei keda na lotu vaKarisito. E? Ena usutu ni lotu vaKarisito na loloma. E saka tiko mada ga era buta mai tuba na yalodra me ra lomana tale na veimatakau tamata. Kena ibalebale dua na lotu vaKarisito veilecayaki tiko qo. Kevaka tiko ya, da lotu vaKarisito dua na yasana, eda sigi solia na loloma me ra lomani na lewe ni vanua. Me lomani vakatautauvata me da toso. Tiko mada ga tani, tiko tani mada ga na veitalanoa ni lavo. Ko na veitalanoa ni loloma me da lomani vata. Ia ke sa da lomani vata, sa na qai kaukauwa kina na kena sagai na noda bula vakailavo. Vinaka sara vakalevu, ia sa mai toboki keda tale ga na gauna ena vuku ni wase ni gauna vakarautaki ena yakavi nikua, ena vuku ni gauna ni Vakekeli. Oti saka ni taro vei kemuni ena vuku ga ni yakavi nikua. Dua nomuni malanivosa ni a tukuna toka na pepa, vaka tale ga kina vei ira na lewe ni vanua. Ke laurai ni mai vakaoqo, ke a nanumi koya me kakua na veidigidigi. Mo ni vakacavara kina na itukutuku na nodaru veitalanoa ena gauna oqo, ena vuku ni vakasama oya. Sa vakaoqo vei keda e vica na siga ena vuku ni veidigidigi sa tu e matada. Io, Pio. Au tukuna tiko au na, oqo na pati vou. Na yaca oqo, na Fiji First. Fiji First. Ia na kaukauwa keitou tiko mai se lako mai na yabaki 2000. Na voravora ni bula da raica, na veilasutaki levu da cakava. Da saga me dua na Viti vou da lako kina. Na Viti e yali kina na veivakaduiduitaki tamata, na Viti ni veilomani. Ko me qai, koya ko qai vakabula na noda ilavo, ke sa da duavata tiko mai na yaloda. Ko na Viti me da kacivi kece kina Fijian. Na sega ni dua e lai mate koso, ke o sega ni kacivi na Fijian. Ke se sega ni da kacivi taucoko na Fijian. E masuta tiko na yaloqu, Pio, na voravora ni bula da sotava mai na loma, mai na 2000 mai qo. Sa na baci basika tale mai na ilawalawa. Vata kei na veilasutaki ga ko a caka i loma ni palimedi, ko kauti keda i loma ni palimedi. Se baci tekivu tale mai qo. Vaka eso era sega ni veisau, sega ni ra veisautaka nodra bula, era sega ni rawa ni veisautaka nodra ilakolako. Era bula na dela ni veilasutaki. Au via vosa tiko gona kina vei kemuni na lewe ni vanua ni se bera ni digidigi. Me yaga na nomuni digidigi. Me kua ni vakamaumuutaki. Ni oti tale e va na yabaki ni qai digidigi. Au sa vakamacalataka yani qo na veilasu taucoko, e veikauyaki a vuki tiko qo. Mo ni digidigi, sa na sega ni digidigi tiko ena veilasutaki. Baleta ni sa rogoca na domoqu ena veitalanoa dina taucoko au tukuna tiko ga, na ka e vakayacora tiko na matanitu. Na kena sagai me da duavata, me da veitauriligataka na ilakolako qo. Ra lako kina ira na mataboko, na lokiloki, kau kece na matakawa tamata taucoko. Ke da vinakata me da kalougata, kalougata na ilavo, sautu na noda bula. Yaga kei na gaunisala. Ke kau tiko mai na veitalanoa ratou kau tiko mai qo na SODELPA, me ratou ulutagataka tiko mai na nodratou sasaga i palimedi na dela ni veivakaduiduitaki matatamata me ra rawati keda tiko kina. Sa dua na ilakolako vakaloloma. Eda sega ni macala na vanua evei tale da na baci tini kina. Au tukuna tiko, na ilakolako oqo e rua ga nomu digidigi. Digitaka na ilakolako vou me kauti keda vata kei ira na luveda, na makubuda, na veisiga ni mataka ena sautu. Se o digitaka na ilakolako makawa ena kauta lesu tale na ilakolako oqo ena 100 na yabaki sa oti. Nodratou ilakolako na SODELPA. Sa na qai vakatau vei kemuni na lewe ni vanua na nomuni digidigi. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Ia sa na mai cava kei na noda gauna ni Vakekeli ena gauna qoka. Me vaka era mai liuliu tale, era mai noqu vulagi tale tiko ga na turaga na Prime Minister ni noda matanitu, ka vaka tale ga kina ka ra liuliu tale tiko ga ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji First. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka. Ni sa tiko vata mada.